la halo servisu iha tinan rua ida-ne'e. Kaer ukun la fasil, maibé governu ida-ne'e hatudu ona kompromisu atu serví povu nia di'ak. La di'ak tan hakarak apresia ba nonu governu, tanba nonu governu konstitusionál ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ho nia membru governu tomak, atu serví povu ho di'ak no tuir programa planu tinan 5 nian. Permite ha'u atu halo ha'u-nia intervensaun ba loron ohin, hodi lembra fila fali loron istóriku ida ba nonu governu konstitusionál ke ohin halo tinan rua ba nia ukun. Ho nune'e, nu'udar deputadu ida husi bankada governu, hamriik ho laran haksolok atu hamutuk selebra jornada governasaun governu konstitusionál ba dala sia nian, ne'ebé ho matenek no determinasaun lideradu husi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho nia matenek tomak hodi lidera governu ida-ne'e. Ha'u hakarak hateten liafuan apresiasaun ba governu konstitusionál dala sia tanba halo knaar no responsabilidade boot ba povu nia vida iha tinan rua nia laran. Kaer ukun la fasil, maibé governu ida-ne'e hatudu ona kompromisu atu serví povu nia di'ak. Ita hotu sai sasin ba progresu signifikativu sira governu halo ona, ne'ebé afeta diretamente ba povu nia moris loroloron. Atu fó ezemplu konkreta, ita haree ona estabilidade polítika ne'ebé governu konsege kria, ne'ebé importante ba dezenvolvimentu nasaun nian. Ita mós orgullu ho preparasaun di'ak ne'ebé halo ona vizita Santu Papa nian mai ita-nia rain. Hatudu ita-nia kbiit organizasaun. Iha parte infraestrutura, governu konsege ona finaliza obra importante balu, hanesan konstrui ponte foun iha Manleuana, ne'ebé bele fasilita movimentu povu no bens sira. Iha kampaña internasionál, ita-nia pozisaun iha mundu reforsa liután, liuhusi adezaun ba ASEAN, ne'ebé fiar katak sei ofisializa iha fulan Outubru. Ida-ne'e sei loke dalan barak liután ba oportunidade ekonómiku no kooperasaun rejionál. Aleinde ida-ne'e, governu mós esforsu maka'as finaliza adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Komérsiu Mundiál, WTO. Ida-ne'e sei loke merkadu internasionál ba ita-nia produtu sira no atrai investimentu diretu liután ba ita-nia nasaun, hodi kria kampu servisu no hasa'e povu nia rendimentu. Através husi diplomasia ativa, ita mós konsege hatudu ona kapasidade Timor-Leste nian iha fórum internasionál, inklui esklarese pozisaun nasaun nian, hodi sai vise-prezidente ba Asembleia Jerál Organizasaun Nasoins Unidas nian. Ida-ne'e nu'udar rekoñesimentu boot ida ba ita-nia dedikasaun ba pás, seguransa no dezenvolvimentu iha mundu. No sei haforsa liután ita-nia papél iha diplomasia globál. Governu nia kompromisu la para de'it iha ne'e, ha'u hakarak hato'o mós kompromisu governu nian hodi nafatin mellora estrada rurál sira, ida ne'ebé importante tebes atu liga aldeia sira ba sentru komersiál, hodi fasilita asesu ba edukasaun, saúde, oportunidade ekonómiku. I ami fiar katak, ho estrada di'ak, povu nia moris sei di'ak liután. Maske ho preparasaun progresu hirak-ne'e, ita hatene katak sei iha dezafiu barak, governu nafatin esforsu maka'as atu ultrapasa. Ida husi projetu estratéjiku governu nian fó prioridade ba maka projetu Greater Sunrise. Ida-ne'e nu'udar fonte esperansa boot ida ba futuru ekonómiku Timor-Leste nian. No governu sei kontinua esforsu atu hetan rezultadu di'ak liu ba povu tomak. Nu'udar deputadu husi bankada governu nian, ha'u hakarak reafirma ami-nia kompromisu metin apoiu governu, nonu governu konstitusionál iha nia mandatu tomak. Ami fiar metin katak iha maun boot Xanana Gusmão nia lideransa, governu sei kontinua halo mudansa pozitiva no kumpre promesa sira ba povu. Ha'u iha esperansa boot tebes katak tinan sira tuirmai sei lori dezenvolvimentu di'ak liután, dame no prosperidade ba ita-nia rain. Mai ita hotu hamutuk husik hela diferensa sira no servisu ba objetivu komún ida, harii Timor-Leste ida ne'ebé forte, prósperu, justu ba jerasaun tuirmai. Atu remata ha'u-nia intervensaun ida-ne'e, ha'u hakarak husu ita-nia atensaun ba polítika nasionál sira ne'ebé presiza tebes ita hotu nia partisipasaun no apoiu. Ne'e inklui esforsu atu kombate korrupsaun ho seriedade, investe maka'as iha edukasaun no saúde, nu'udar pilár importante prinsipál ba dezenvolvimentu umanu, garante sustentabilidade ambiente nian ba jerasaun foun tuirmai, jere rikusoin Timor nian ho kuidadu, liuliu atu asegura dezenvolvimentu ida ne'ebé mak justu no ekitativu, nune'e mós bele asegura pás, estabilidade ba dezenvolvimentu sustentável. Ita hotu nia kontribuisaun ba vizaun koletiva mak sei lori ita atu atinje objetivu komún ba Timor-Leste ne'ebé maka sustentável, prósperu i di'ak. Nune'e ha'u atu kontesta uitoan deklarasaun polítika husi ba bankada PLP, atu hatete de'it katak relasaun di'ak liu entre Filipina ho Timor-Leste maka ne'e mak interese nasaun ninian. La'ós relasaun ida pesoál ida, atu dehan ne'e mak sai fali relasaun entre nasaun. Hafanun malu hodi hakat nafatin ho hakat ne'ebé na'in ba povu hakotu ho fiar. Ha'u-nia parabéns ba nonu governu konstitusionál ne'ebé ohin loron dia 1 de julho tama ona iha tinan rua. Tinan rua governu hola responsabilidade ukun hodi nafatin hatutan ezisténsia nasaun nian ne'ebé sosa ho ruin ho raan. Ita bele haksesuk malu ho diferensa de opiniaun, hodi hatán malu iha tempu ukun nia laran, maibé povu nia lian mak nafatin Maromak nia lian. Ho nune'e, hanesan reprezentante povu, fó hanoin no apelu ba governante sira atu bele ezerse ita-boot sira-nia knaar ho responsabilidade, hodi implementa programa no planu sira ho kualidade. Ita labele haree de'it ba kuantidade de implementasaun, maibé presiza haree mós ho nia kualidade, atu nune'e povu ho ita hotu bele sente dezenvolvimentu ne'e la'o ho di'ak ho kualidade. Hanesan daudaun tinan rua ita la'o daudaun ne'e. Loron ida-ne'ebé nonu governu kompleta tinan rua. Maibé ita mós hatene katak governasaun ida-ne'e lori de'it lia falsu no lia bobar, hatudu de'it liman ba governu anteriór, maibé sira rasik la halo servisu iha tinan rua ida-ne'e. La lori buat rezultadu di'ak ida. Buat sira ne'ebé promete iha inísiu governasaun ida-ne'e hahú atu rezolve problema saúde, edukasaun, agrikultura, hatún folin foos. Tau fali lei no orden iha ninia fatin, maibé buat sira-ne'e hotu realidade hatudu diskursu mamuk boot ida. Povu doben Timor-Leste, governu ida-ne'e nia ezisténsia tinan rua ona só iha de'it kapasidade atu halo projetu emerjénsia sira hodi fó riku de'it ba ema lubun-oan ida no kria de'it elite polítiku sira hodi hasai fali hahán bikan ida husi profesór kontratadu ho totál 1400 pessoas. Segunda deklarasaun bankada Fretilin nian tanba tinan rua ida-ne'e, governu ida-ne'e hakoi tiha setór saúde hamosu dezagregasaun boot hodi lori tiha povu ida-ne'e ba númeru mate mak aas liu duké halo kurativa, tanba halo projetu sasán ai-moruk nian ba tiha kompañia Salimagu ho selu de'it mak tusan no halo pembalasan jasa de'it. Iha fali fatin seluk ita hotu hatene subsídiu ba kompañia sira ho razaun atu hatún de'it folin foos, mas na realidade kompañia sira-ne'e mai atu simu de'it oan balas jasa, tanba ne'e foos nia folin kontinua karun ba beibeik. Povu doben Timor-Leste, governu ida-ne'e mós kria ironia boot ida hodi hanoin de'it halo plantasaun mamuk ida no mós hadi'a refinaria mamuk ida iha Natarbora para kontinua bosok povu ida-ne'e, hodi kontinua promesa lia falsu sira dehan iha 2032 mina no Greater Sunrise sei dada mai Timor-Leste. Hodi nune'e ha'u bolu atensaun ba ita hotu katak refinaria falsa ida-ne'e sei sai hanesan uma MDG, Portu Hera, Aeroportu Suai, Jalan Tol, ninia destinu sei hanesan buat hirak-ne'e hotu. Sei mout tiha de'it ba tasi laran, no nia osan sei sulin de'it ba ema lubun ida nia bolsu, hodi kria de'it grupu elite foun iha rai lulik doben RDTL ida-ne'e. Segunda mós deklarasaun bankada PLP nian hodi dehan Prezidente soe de'it osan povu ida-ne'e nia osan hodi bá vizita de'it ba rai-liur, maibé nia rezultadu investimentu ida la mai to'o agora iha Timor-Leste, só bá gasta de'it povu ida-ne'e nia osan. Lori de'it kuda husi Atambua no lori de'it mafiozu boot ida hanesan Señór Arnold Teves mai Timor-Leste, hodi baralla de'it jestór justisa, no mós hahoris de'it númeru bosok-teen loron ba loron atu aumenta, hodi halo tiha de'it xefe bankada partidu boot ida iha uma fukun ida-ne'e terjerumus tiha ba promesas falsus no lia bosok sira. Obrigadu. Rejista pontu krítiku sira, hanesan inklui mós pontu sira ho karakter insultu uitoan. Tanba dehan katak Primeiru-Ministru halo de'it propaganda. Maubere sira, iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia sorin-sorin ne'e mós la halo buat ida. Ne'e pontu krítikus ne'ebé ke la podia karik. Maibé ha'u simu rejista ne'e ho di'ak tebetebes ba dezempeñu kuadru sira hotu-hotu nian, partidu polítiku hotu-hotu nian, tanba ita mak sei serví rai ida-ne'e ba oin. Oinsá ita halo maltratu ba kuadrus partidu sira seluk ninian kuandu iha governu. Maibé ami mós rejista tratamentu iguál ho dezempeñu kuadrus sira seluk iha momentu sira anteriór. Ohin balu temi rejista fitar ka iha Estadu. Hanesan mós, ami mós rejista hela fitar ne'ebé kontribui hosi kuadru sira seluk kuandu ita ukun rai ida-ne'e. Hosi fitar-fitar sira-ne'e, ita korrije, tenta atu korrije, tenta atu prevene, labele akontese ba oin. Tan ne'e mak kaer ba buat sira-ne'e hotu, nonu governu mai ho kompromisu ida restaura orden konstitusionál ba ita-nia rain, ba ita-nia povu, ho medidas konkretas atu hadi'a setór hotu-hotu hodi serví ita-nia povu, ho ita-nia rai, ho mais responsabilidade. Diferensa ita iha soberanu ida-idak ninian, órgaun soberanu ida-idak ninian, maibé ita hotu serví povu ho nasaun. La iha ida bele la'o mesak-mesak, ou la iha ida husik hela entidade seluk iha status quo para benefísiu parte ruma nian, lae. Nonu governu komprometidu ho kompromisu restaura orden konstitusionál iha kontestu ida-ne'e. Dignifika servisu Estadu ninian, dignifika dezempeñu Estadu ninian perante povu, perante nasaun, hodi garante nafatin performance kuadrus polítiku sira, hodi garante nafatin performance partidu polítiku sira ne'ebé ke iha oportunidade konfiansa povu nian através eleisaun demokrátiku, bele iha biban serví povu ho nasaun ne'e. Balu serví badak de'it, ho dalan ne'ebé ke la'ós hanesan, balu serví tempu barak i aprende barak hosi prátika-prátika sira ne'ebé ke iha, hodi korrije, kontinua korrije. Tanba sé mak lakon partidu ne'ebé ukun mak la korrije nia an, nia la serve. I povu mak sei julga. Ha'u tenke ko'alia to'o nivel ne'e tanba ohin ho atake sira ne'ebé ke ha'u rejista ho todan uitoan, kuandu ha'u bele partilla ho ha'u-nia xefe de governu ba termus ne'ebé ke exelénsia sira em nome bankada parlamentár tula mai ami-nia kabaas.